Phainai 11 tarik salmario Tipra Mothani kaisa chongmarini kok twirwng panda khlaijaknai. O pandano naithothok khe khlainani bagwi Ramchandra Ghatni Botoli rwngnok kholao thangwi naikha Tipra Mothani wngwi batainai borok gwnang Ranjit Debbarma. O pandao Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma phainai tei abono karwibo Tipra Mothani centralni ojamarokbo phainai. Aboni bagwi hasteni lukurokno tei Ramchandra Ghat amchaini lukurokno koikha borok gwnang Ranjit Debbarma. Phainai 11 tarik February chini 24 Ramchandra Ghat constituency assembly o chini bubagra phainai. Bono lamsoknani bagwi chwng tini phungasi sirino bo jaga bono lamsoknai o Ramchandra Ghat amchaini lukurok abono chwng tini thai phai naiphikha. Belai kheno o amchaini lukurok ba chini samung tangnai warriors rok belai khe khatungjak bubagrano lamsoknani bagwi. Jotono tiyar wnglainani bagwi chwng tinino chini oro sub committee bo khanai. Kai omo simiya chwng gate bwtwi khe swlamnai, samni photo thepajaknai, kai bank twi khai gari boro iko parking khainai, oboro everything chwng tinini simino prostuti chwng sudu khlaikha. Kha khlaio chwng uansukmani sai phano kwbang o amchaini lukurok phaiwi bubagrano lamsoknai, bubagrani message khwnanani bagwi o amchaini bororok twi kang twi khe kanglaijak. Ang kha khlaio o amchaini jotto lukuno 24 Ramchandra Ghatni jotto warriors rokno, YTF ni warriors rokno, TWF ni warriors rokno, chini Tipra Mothani warriors rokno, TCF ni warriors rokno, TEF ni warriors rokno jottono nang koinai. 11 tarikni bagwi norok jotono tiyar wngdi, chubadi, tai oro phai a dino bubagrano lamsokno manjak phaidi. Chini laibumani chobao, thinang hamarini chobao, jotono no manjak phainani bagwi ang o kendroni candidate nungwi jotono no khulumwi koijao. Ang kha khlaio, a dino oroni jotto Hindu, Muslim, Hindustani, Manipuri, jotto dophani borokno oro phai a dino bubagrano lamjaknai hinwi. Hambai. Sir, oro ki 24 Ramchandra constituency ni simi de phainai naki alka jagani pura phainai? Oro a dino bubagra pura Khowai district o wngkha khainai, bini rally tongo. Prothom Asrambari thanai, second to chini oro phainai, erpore khai Koilanpur, erpore khai Krishnapur o thanani kok tongo. Chwng chini oro, chini or je gathering wngkongnai, o Botoli o je gathering nai, oro khai 24 Ramchandra Ghat ni simino, lukurok simino oro gathering wngnani hinwi chwng tabuk jora uansugo. Kebo jodi phaikai phatani phaikai to chwng bono most welcome, chwng bono bo chwng lamsongnai, jotono no kha bai chwng lamsongnani bagwi tiyar wnglai tongo. Acha, hambai sir.